Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз, абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый тыххӕй фӕнысан кӕндзынӕн. Тӕссаг низ кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц республикӕйы сси 4224. Ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕндзыстӕм. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы ӕмӕ транспорты министрады кусджытимӕ иумӕ сбӕрӕг кодтой такситы куыст. Санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц ӕви нӕ, уый базыдтам. Апрел уже сагъд ныккодтам, нӕ фӕрӕстмӕ, мӕ та уӕд апрел кӕрон ногӕй ныссагътам. Мӕйыр мын куыд уынут, афтӕ уый уал ныдзрауа. Кусын куы уарзай, уӕд тыллӕг дӕр уыдзӕн. Къӕбойты бинонтӕ зӕххы куыст кӕнын райдыдтой фарон. Гранты фӕрӕзты руаджы сарӕзтой хъӕрмуат. Зӕхкусджытӕ нын сӕ сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодтой. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 153 адӕймаджы. Уыдонӕй республикон клиникон рынчындоны ис 134 адӕймаджы. Референт-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у 28 адӕймаджы. 12 сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 10 сывӕллоны ӕмӕ иу карджын адӕймаг. Коронавирус дзы рабӕрӕг кодтой фондз сывӕллонмӕ ӕмӕ иу карджын адӕймагмӕ. Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинады хъахъхъӕныны министрадӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй коронавирусӕй рынчынты дзӕбӕх кодтой стай дохтыр ӕмӕ ӕндӕр медицинон специалисты. Ног низимӕ тох кодтой 16 дохтыры, 32 медицинон хо ӕмӕ 32 санитарон кусӕджы. Уыдонӕй уӕлдай республикӕйы медицинон центры кусджытӕй 224 адӕймаджы архайдтой карантины мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Профилон министрады ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй дохтыртӕн уӕлӕмхасӕн фиддонтӕн рахай кодтой 2 милуан ӕмӕ 200 мин сомы. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй фӕрынчын сты стай фондз адӕймаджы. Ныридӕгӕн иууылдӕр сдзӕбӕх сты, рынчындонӕй сӕ рафыстой. Хуссар Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй эпидемийы рӕстӕг республикӕйы цӕрджытӕн скодтой 2,5 мин тестӕй фылдӕр. Дзӕуджыхъӕуы республикон клиникон рынчындоны арӕндоны хайад райста ног аппарат. Ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн ацы аппараты фӕрцы бӕрӕг кӕндзысты сывӕллӕтты зӕрдӕйы куыст. Специалисттӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй аппараты руаджы куыст цӕуы тагъддӕр ӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй. Нырыккон домӕнтӕн дӕр ӕххӕстӕй дзуапп дӕтты. Хӕрындонмӕ чи бахауы, уый уже сынтӕгмӕ баст нал уыдзӕни, фӕлӕ йӕ бон ацы аппаратмӕ гӕсгӕ у, цӕмӕй сыста, арац-бац кӕна. Уый нын иуӕй хатт фӕхъӕуы, уымӕн ӕмӕ адӕймаг куы хуысса постоянно хуыссӕны, уӕд йӕ хъару дӕр фӕкъаддӕр вӕййы. Афтӕмӕй та йӕ бон сыстын у, къранты онг йӕ бон бацӕуын у. Райстам ма реанимацимӕ, сывӕллӕтты реанимацимӕ ӕртӕ мониторы. Уыдонмӕ гӕсгӕ дохтыртӕн сӕ бон у сывӕллоны ӕнӕниздзинад куыд у, уымӕ гӕсгӕ сӕ бон у хостӕ равзарын, кӕцытӕ сын хъӕудзӕн кӕнын уыдон. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени ӕмӕ транспорты министрады кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц такситы куыст. Коронавирусы рӕстӕг ацы хъуыддаг уӕлдай ахсджиаг у. Специалисттӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй низ кӕд фӕкъаддӕр, уӕддӕр хъӕуы хи бахъахъхъӕнын. Дзӕуджыхъӕуы фирмӕтӕ санитарон-эпидемиологон домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, уый базыдта ме мкусӕг Айларты Эмилия. Фирмӕ «Такси онлайн», зӕгъгӕ, ныр фондз азы дӕргъы лӕггад кӕны адӕмӕн. Ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр кӕй хӕссы нӕ республикӕйы, уымӕ гӕсгӕ ныр цыппар мӕйы ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт санитарон домӕнтӕ дӕр. Куыстуаты нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй ахсджиагдӕр у адӕмы ӕнӕниздзинад. Фӕстаг цыппар мӕй нӕ таксопарк кусы Роспотребнадзоры нормӕтӕм гӕсгӕ. Алы водительмӕ хъуамӕ уа маскӕ, перчаткӕ ӕмӕ ӕндӕр хуызӕн средства дезинфекцитӕ. Куыд водительтӕн, афтӕ дӕр пассажиртӕн хъуамӕ уа маскӕтӕ ӕмӕ перчаткӕтӕ. Пассажирмӕ куы нӕ уа, уӕд нӕ водительтӕ дӕттынц сӕхи маскӕтӕ. Багаты Малхаз ацы таксийы фирмӕйы рагӕй кусы, йӕ куысты алы фӕзилӕн дӕр хорз зоны. Райсомӕй изӕрмӕ вӕййы адӕмимӕ, уый та йыл ӕвӕры бӕрнон хӕс, цӕмӕй йӕхи дӕр ӕмӕ адӕмы дӕр бахъахъхъӕна. Йӕ райдайӕнӕй мӕнӕ пандемия куы райдыдта, йӕ маскъаты, перчаткаты, это обеспечивает нас самих, пассажиров, не распространяется это COVID-19. Такси, тем более, вовс нӕ кӕрӕдзимӕ бадӕм алыхатт маскъа, перчаткатӕ радтӕм пассажиртӕн. Нӕхуыдтӕг дӕр иуыл маскъаты, перчаткаты стӕм. Такситы куыст коронавирусы рӕстӕг бӕрӕг кӕнынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ, промышленность ӕмӕ транспорты министрады минӕвӕрттимӕ иумӕ. Бӕрнон адӕймӕгтӕ сӕ цӕст дарынц ӕппӕты фыццаг шофыртӕм, цӕмӕй сӕм уа медицинон маскӕтӕ ӕмӕ антисептиктӕ. Во исполнении 105 указа главы Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ мах ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнӕм такситы куыст, цӕмӕй коронавирусы низ ма парахат кӕна нӕ республикӕйы. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ шофыртӕ хӕст кӕнынц ӕппӕт амынддзинӕдтӕ. Бӕрнон кусджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ кӕд низ фӕкъаддӕр, уӕддӕр ахсджиаг у санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Айларты Эмилия, Бититы Давид, ахӕм хабӕрттӕ. Ольгинскӕйы цӕрджытӕ Къӕбойты бинонтӕ зӕххы куыст кӕнын райдыдтой фарон аз. Сӕ хӕдзары цур гранты фӕрӕзты руаджы сарӕзтой хъӕрмуат. Зайын дзы кӕнынц экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг халсартӕ. Хъӕрмуӕттыл йӕ цӕст ахаста не сфӕлдыстадон къорд. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Къӕбойты Мадинӕйӕн йӕ бон райдайы райсомы цыппар сахатыл. Ӕрбахизы хъӕрмуатмӕ, халсартӕм ӕрвылбон йӕ цӕст дары. Ӕнӕпайда ӕмӕ уӕлдай сыфтӕ айсы. Джитъитӕн сӕ алы бын дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ стухы, цӕмӕй хуыздӕр рӕзой. Стӕй уӕд цӕттӕ халсартӕ ӕрӕмбырд кӕны. Ӕрвылбон ын бантысы 70 килограммы онг джитъитӕ ӕрӕмбырд кӕнын. Ер ясы джитъри кӕд абон мӕнӕ йӕ дидинӕг дӕр нырма йӕ уӕлӕ ис, афтӕ дзӕбӕхӕй, мӕ кӕд абон афтӕ ӕртӕ сантиметры, уӕд дыууӕ-ӕртӕ бон фӕстӕ уыдзӕни мын афтӕ уӕйгӕнынмӕ дӕр цӕттӕ, хӕрынмӕ, йӕ ад диссаг. Зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕни сӕр. Ӕрвылбон дӕр ӕм хъӕуы зилын, алыбон дӕр не уӕлдай къӕцӕлтӕ тонын, ӕппарын, йедмӕ рувын, рувын алцыдӕр ӕмӕ дын уӕд цалдӕр бонмӕ суыдзӕнис афтӕ цӕттӕ. Къуыри иу хатт халсартӕм бафтауынц, экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг чи у, ахӕм сӕрмагонд хъацӕнтӕ. Сӕ руаджы халсартӕ рынчын нӕ кӕнынц, стӕй вӕййынц хӕрзад. Кӕд Къӕбойты хъӕрмуӕтты куыст афӕдзӕй фылдӕр нӕ кӕнынц, уӕддӕр бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ базыдтой. Пайда кӕнынц сӕрмагонд донпырхгӕнӕн системӕйӕ дӕр. Ӕрдзон къӕвдайау дон халсартыл хауы ӕртахгай. Хъӕрмуат Къӕбойтӕм фӕзынд 2019 азы кӕроны. Сарӕзтой сын ӕй специалисттӕ, стӕй сын уӕд апрелы бантыст фыццаг мыггӕгтӕ ныссадзын. Мӕнӕ апрел, апрел уже сагъд ныккодтам, нӕ фӕрӕстмӕ, мӕ та уӕд апрел кӕрон ногӕй ныссагътам. Мӕ мӕнӕ куыд уынут, афтӕ уый уал нызрауа. Бирӕ специалисттимӕ вот кӕм телефонӕй дзырдтам, кӕм хонгӕ кодтам, сӕ тыххӕй нӕ амоной. Хатт куы ӕрбацыдтам, уӕд вообще дӕр ӕртыдтам, ӕвӕццӕгӕн, авджы търимӕ, мӕхицӕй тынг бузныг уыдтӕн, загътон, ой, мӕнӕ диссаг агроном. Халсарты куыст райдайыны фадат бинонтӕм фӕци хъӕууонхӕдзарадон гранты фӕрӕзты руаджы. Куыддӕр фехъуыстой грант райсӕн ис, зӕгъгӕ, афтӕ сӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кодтой. Республикон бюджетӕй сын рахай кодтой 900 мин сомы бӕрц. В районе у нас всего Нӕ районы 2010 азы райстой авд хъӕууонхӕдзарадон гранты. Се ппӕт дӕр сарӕзтой хъӕрмуӕттӕ. Ныртӕккӕ ӕмбырд кӕнынц сӕ тыллӕг. Джитъритӕ уӕлдай ма кӕнынц пъамидорты куыст дӕр. Уӕй сӕ кӕнынц республикӕйы мидӕг. Сӕ халсартӕ сты ӕнӕ химион буаргъӕдтӕй. Уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд районӕн, афтӕ республикӕйӕн дӕр у стыр пайда. Къӕбойты хъӕрмуаты ис хъармгӕнӕн системӕ дӕр. Сарӕзтой йӕ сӕхи хъарутӕй. Уый фӕрцы сӕ бон у халсартӕ афӕдзы дӕргъы зайын кӕнын. Фидӕны бинонтӕ фӕнд кӕнынц сӕ куыст фӕуӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ ма иу ног хъӕрмуат саразын. Ныр сӕм ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕ дӕр ис, цӕмӕй халсарты куыст ӕнтыстджынӕй дарддӕр кӕной. Ӕмӕ хӕрзад, уыимӕ ма экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг халсартӕй нӕ республикӕйы цӕрджытӕ цух ма ййафой. Хуасдзауты Алинӕ, Чочиты Ибрагим, ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕм хабӕрттӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут. Нӕ ног фембӕлды.